Nyob zoo sawv ntxov na, tag kis no sawv ntxov lawm os. Nej saib kuv tus me txiv tsis muaj leej twg nrog nws ua ces nws ib leeg nws ua nws li no na. Tam sim no niam poob kiag rau lub caij li puag thaum ub yus niam thiab yus txiv lawv lub caij ntag lauj. Puag thaum ntawd yus hais rau yus niam thiab yus txiv tias nyob twj ywm es txhob mus phov peb cov hlua khoom peb mam pab os no los yus niam thiab yus txiv pheej tsis nyob li. Lawv xav xav ua yam lawv xav ua ces lawv pheej mus ua lawv li no na. Ces tsis muaj neeg pab ces zoo nkaus niam tsis muaj neeg hlub li tab sis mas nws tsis yog na. Zaum no ces yus txog ntua qhov chaw ntawd ces yus paub ntag os. Txog ntua lub caij uas laus li yus niam thiab yus txiv ces yus paub tias ub, zaum no yus tej me nyuam coob coob es lawv hlub hlub yus, tus twg los niam tias niam thiab txiv txhob mus phov phov, neb ntshaw los peb khoom peb mam mus nrog neb ua no los yus thiaj kav liam os, nej khwv khwv ces puas chawj no yus pheej mus ua yus no tiag. Tu tu siab rau kuv tus kheej kawg. Yog hais tias kuv lam ua tau hauj lwm ces muaj zog ces kuv nrog nws es wb ob tug laus wb ua wb xwb os. Twb yog kuv tsis muaj zog hauj lwm los ua tsis tau. Kuv nrog nws tuaj no ces kuv tsuas yog ua tau qhov nyuag mov pub rau nws noj xwb na. Kuv yeej ua tsis tau ib qho hauj lwm hnyav, ib qho dab tsi li os lawm. Yog kuv tseem ua tsis tau mov pub nws noj thiab ces twb tsis zoo ua neeg li os. Xav mas tu siab kawg os lawm. Kuv tuav kua txob txuj lom do rau kuv tus me txiv ib chim nws thiaj tau noj. Cov no yog ncuav txaum puab na, kuv tuaj txog kuv mam cub os. Nag hmo kuv ci hnyuv ntxwm ces wb noj ib qho xwb, wb noj ib yam ntau xwb na, wb noj ib yam thiab ib nrab xwb, tseem tshuav peb yam thiab ib nrab, ib pliag tseem yuav noj dua na. Ntawm no yog kuv tseem yuav hau zaub tsuag, wb laus lawm ces nqhis zaub tsuag li, kuv tseem yuav hau zaub tsuag ntawm no. Yog finally tas nrho ib qho tom no los na. Ces cov tom no ces av qes ces tseem mus nrhiav av los txhub rau thiab. Ces tus no ces tseem ua qhov kawg no, siv zog ntso li tus no. Sov tiag, tam sim no 7 moo tawm sawv ntxov no xwb, lub hnub tuaj kiag no xwb sov sov xwb, tiam sis muaj yoov tshaj cum lawm thiab. Sov dhau. Ua tsuag qhov no tas ces the next project thiab yuav ua dua thiab lauj. Never ending. Ib qho tas ib qho thiab, ib qho tas ib qho thiab. Ua hauj lwm hnyav npaum no. Tseem tsis tau laus lawm, tseem nquag nquag lawm. Twb ua tsis tau tas, nag los thiab. Nag los lawm ces kav liam los nkaum ib pliag nag tu mam rov qab mus khee na. Nag no tseem los thiab tsis hlub wb tias wb ua tsis tau tas na, vim rau qhov kuv tsis muaj zog pab kuv tus txiv lawm. Yog kuv muaj zog pab nws ces tas lawm, kuv tsis muaj zog nws ib leeg ua xwb ua tsis tau tas. Kuv de tab sis kuv twb de tau los noj. No zov tsi? Qab tau peb xyoo no na. Peb xyoo no. Twb yog tshawb tsis pom xwb thiaj li tseem nyob, yog tshawb pom ces twb tas. Ntuj los los nag, ces los so noj me ntsis mov tso no cas tshav ntuj rov qab tshav thiab yom, lam los me me. Yawm av los txhub qhov no na, txhub kom siab. Mus khawb av tom no los, cab tom no los na, khawb tom no. Tau kiag lauj, tau qhov rooj zoo nkauj na, kaw kiag tau nrov nreeg. Ces thaum twg muaj uas tej kas dej ub no haus txhaws ces mam li thiaj tau qhib mus no na. Ho yog tsis muaj dab tsi ces nws kaw nws li no na. Ces thib no ces ub zoo zoo lauj, kuv tus me txiv mas nquag tshaj. Sab no mas ua tau dub nciab, npoog av tib si thiab. Yuav mus yuav ib co paj los cog rau ntawm zaj no thiab no na. Mas nquag tshaj plaws. Tsis muaj ib tug neeg yuav nquag npaum tus no li lauj. Tseem yuav mus yuav ib co foam coj los tua rau tej qho uas qhib no thiab no es kom thiaj haj yam tsis dim pa thiab no na, tshuav tej no na. Tseem tsis tau tas thiab no, hais tias tas lawm no tiam sis tseem tshuav, nws yuav tua ib co uas rwb rau kom txhob dim pa kiag li no na. Ces tsuas tshuav qhov tua rwb xwb, tua cov foam rau xwb ho tas kho tau lauj. Zoo siab thiab ua tsaug, thov caw nej los saib kuv daim video na. Ua ntej nej yuav saib no ces thov nej mus nyem subscribe pub rau kuv tso nej mam li pab saib os. Ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis na. Cov tsis tau nyem subscribe ces thov pab mus nyem subscribe thiab. Thov koj pab tsa tus ntiv tes pub rau kuv thiab, yog hais tias koj saib tag es koj nyiam, thaum twg kuv tso ib zaj tshiab los koj thiaj li pom ua ntej na. Ua tsaug ntau os.